Namaste. Self learning session topic greetings. I will keep asking questions. You have to answer that one. Surukad Dane Danenna Danekka Enchollare Illalapura Enchollere Illalapura Saukyata Ajjer Enchollere ఈయన అజ్జిదాతమంతొందుల్లేరు ಜೋಕುಲು ಕೈಕಂಜಿಲು ಪುರ ಆರಾಮತ ಸೌಖ್ಯತ ಎಂಚ ಬತ್ತರ ಬಸ್ಟ್ ಬತ್ತರ ನಡತಂದು ಬತ್ತರ ಆವಪ್ಪನ ಬರ್ಪೆ ಬರುಡೆ ಆವಪ್ಪನ ತಿಕ್ಕುಗ ಪೋದು ಬರ್ಪೆ ಬತ್ತೊಂದು ಇಪ್ಪುಲೆ ಏಪ ಬರ್ಪಾರು ಆವು ಬಲೆ ಬಲೆ ಸೋಲ್ಮೇಲು